Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo khaphang ni hambai yaphaih ou. Ong sing khe ta khe taoh wo khupor maimo, chini takhu Chandra Kumar Reang bung Chennai yo yakgu ong thangjamo se. Aboro wo lum ye yakgu yakthai ongmai ya khe taoh wo bung no wo pherao ma phai ha. Are ba panda wo je gothemo dei khe bung no nangkhruh naima panda wo nrao joto no kaba ou, taoh wo ang video phnuh nai. Hai, joto takhu mkhu rao, saja kaham wo, nang no kauthai ma chehphi ou, chini juai mthohma dei khe phongthou, ma dei khe phongthou, ang Chennai yo company yo thanngmo se, aro suh khe loge loge lum ye, chomotka khe lum sa ye, asta hammi kroi ongkhaoh thanng ye, hing khe company ni brouh accept khe ang thanng ha, mane saptaha rao saptani rao khe la khe le tongmai ya, ro le free fooding patma khe le tongmai ya hing ye, akhe tongmai ya hing ye, nouh thanng sdi hing ye, hoihma se ticket pho mai ya. Abo khe ong khe, ma ong phi, ticket pho mai ya ong khe, miya wo chini Sarbo Boronjon ni through deing yo, saisi ni o ong khe, chini YB committee ni president Mister Mohanlal Reang, bung pho basa le nangkhruh ja ou, bini pho kroi hing ye. Arpho, ami abo bai no jesa de ang, mthi rao kombes pai chá ha, khe tiffin rao pho sasu khe ha, chá rao pho ma nung ha, chá se gono gono ma nung se asta kchang sa bsing yo. Abo khe ong khe, taoh khe abo titi rao bai abo 2000 ma wo pho, waiha waiha rao ma se 750 rao, 500, 550 rao, 650 rao khe rao khe ba, 2000 rang bamsa tong phi sni tre, 300, 350 something tong. Akhe mi, ang joto no chini takhu mkhu ha no phaiyong no, chini juai mthohma YB ni president, secretary rao no joto no ma cheh ou, ang pho no keha si YB ni sodosyo bai keha ang pho. Akhe mi, nrao ano kombes, Guwahati ni jora naisao ye lasomai khe aini thing yo, request khemo tothaoh ong ha. Isor mmung wo nang no aro jora phai naisao de lasomai nung hing ang yasaoh jao. Ang no uaingsouh ye nang no request khe jao. Akhe mi abo ni khui ye nang no tre kma bebosta khe mai khe di. Ang le jepho thoi pho no os thoi nai hing, jesa dei re phai mi song ha. Khakchang ha, saja kaham joto. Saja kaham wo, tre the kau ang joto houhgra zagra, saoh ni ha no phaiyong no ang ma cheh ou. Tini ang bo khe lummo, corona hing total ta kri lai di, kri ye phai rao yang phi tong ano, aini proof tong ou, medical test aini pa tongpai ou, ang nang no share khe nai, nang nailai di. Taibo hing khe te khe taibo o je skang ang kau samo, koyekta je kromo pho tongmai ou aini, a kromo tong khe nang kaham khe khna ye bchilai ye lalai thou. Hing khe tre ma jinis, nang no ang, jodi se nang kho kho su pho nang nangkhruh mai ou, rangkho poicha di se nangkhruh tongnai hai, mobile le ane, nouh wo aini bsa mtui rao, bkhang khorang nuhnai de ha, nuh ya de ha le si ya. Aini achaima jate bongso rao nuhnai de ha, nuh ya de ha le si ya. Arpho ang ma request ma khe ou, je nang jodi se phaimai ang nang ming khebu, rangkho poicha di khe nang kombes je bsa ang help khe mai, ang se rao help khe ja ning thou. Hing khe aini account number pho ang taoh oro, ma ta khe nai, sa nai, nrao note khe lalai di, ang type khe mai ni, ko kroi, ang suma tongmo se emon zaga wo se, bo baka dei khe ma stih ha khe ma se, krai khe ron pho thoi gra maimo se, khe ma zaga wo seat bo mai ya, ma bo mai ya, ticket kroi nai hing khe mano. Hing khe, akhe mi, nrao aini account number note khe lai di, capital YESB. Bo khe IFSC code number ha, 0000476. Bo khe IFSC code number. Hing khe account number khe bo, 04769950000, hing khe 2842. Khakchang ha, nang bo number wo, nang je help khe maimo se khe di, nrao kri lai khe. Kokre ang le kri ya, jati ma painda le ang le praing pho ri mai ou. Mkreng mku ri mai ou, bahai mthui pah ri mai ou. Tini ya ne, 97 se Mizoram ni chini Bru, Mizoram Bru displace. Brang jang bai tini yo skam rao bai phehlai ye jang khaihpaima phai phuh wo. Ang pho chini ang help khe ma se. Ang pho aini bosi 13 bosor. Hing khe, amo bai mai chuchu ha steh ha khe kha yagmo bai. Thanng jama ang thoi khe pai hing kutai paklong ta ta sui ye thanng. Thoi khe aro no ang prai ri phai nai. Next wo uchih phi ha, 2000 wo, chini Kanchanpur ni, abo, maino para ni Sananda Reang, bung no, bung matric exam, final exam ri phuh wo, bini keha boi sotmo bai bung no, aro Daspara dei bung cross khe, ajang Suknasara thanngmo bai bung no, laro OM thoi ye mang smai ou, bini loge wo tre kenoi uchih thoi se phi ou. Chung pho se sambai thoi sing biyan se, Isor yamo bai. Akhe mi khakchang ha. Tai go pho bsa jati ni khe samung tang. IPFT hing khe IPFT pho tang phi ja. Tini YBA ni pho ang Congress le ang support ri phi ja, rangkho poisa di nangkhruh mi ya pho. Kauthai ha le ang comment khe sing ou Facebook rao pho. Ang share pho khe ou. Akhe mi nrao, je nrao dormo nrao bsa ma jora ang no khe mai nai. Abo sai thing khakchang ther ong ha. Do, sari kaham joto no. Hambai. Bodei khe bini ba panda wo situation gothe ya ong ye tong ou, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao ong ba ye. Khaoba khaukchi pho je gothe mai man jora wo bung no nangkhruh nai ba panda wo nrao joto no kaba ou. Ong sing khe bini mmung khe bo le Chandra Kumar Reang sei, bini bsa mmung khe ba le Dena Mpha hing yag ou. Bung tongmo ta khe taoh wo bung tongmo sing khe ba le Uri Toisa Kanchanpur sei. North Tripura wo tong ou, khe skang wo bung ro Gosramo pho tongnang ha. Are ba panda wo nrao joto takhu mkhu mma mpha no, je khauha khausu je maimon jora wo bini sahka wo nangkhruh nai ba panda wo, request khe ou. Ong sing khe bini sahka wo uchih ha, janjan khathoimo Isor no prathona khe khruh nai ba panda wo ang kaba ou, mai mi sing khe bung ni je pho self confidence kroi kha khe ong ye tong ou. Bipodo toi dei tor ye tong ba ye nrao joto no kaba mi sei.